No nii, nüüd olemas tagasi minu kõnale ja kallid vaatajad ja siin ma olen siis oma uue unboxingu videoga ja täna siis tuli mulle koju kätte uue paki siis postiljoni, mida on tulnud ise ära minema. Minema on siis siukene üsna suur pirakas pakk, mis maha on ekraanilegi. Ühesõnaga hakkame nüüd taas avama, mina taas kord jälle tean, mis siin pakki siis on, aga teie ei tea. Ja vaatame, siis on selle pakki siit lahti saame ja vaatame, mis siin pakki sees on. Nii, lõikame siit pealt ilusesti jätkati lahti selle üle kotikese. Oppa, tii, haluan, et see on mu mikrofon siis muidugi minema ja oppa, niimoodi saab palju lihtsalt, oh, niimoodi, oi, niimoodi. Tegin pakkiste piirid ära. Nii, väga kena. Tõmbame sellesid kotikes ühtlast maha. Oppa tii, paneme selle sinna ära. Nii. Ja see näeb siukene välja. Hästi ära pakendatud. Päris paks kile nagu. Ma tean, mis asi see on. Ja see on päris paks. Nii, ja vaatame, kus kohas see peaks veel lahti tegema. Ma leidsin sinna mingid teibid. Tõmba teibid siit maha ja peaks saama kätte selle. Nii, siit on lahti. Siit. Ka lähti peale teha. Niimoodi. Tõmbame siis teibid maha siit. Tõlen seda jätkaga ikka ekraanile. Mette näes, et kuidas ma siin toimetan. Niisi. Mul on see kule, see paks asjal meeldib mingi see kurva ümbris. See on päris vahva. Pakkirallides saab igasugust uuse materjal tulma õppida. Nii, et siit on veel kinni see. Lõikume siis sealt lahti ka. Niimoodi. Saime siit kätte. Tõmbame selle seest kuidagi välja. Saab see tõmmata või? Oota, jälle jäitava. Rohkem, rohkem. Ei tea, ei saagi niimoodi kätte. Jaa, küll teeme igasugust teise poole kahti. Äkki saitab midagi. Nii viisi. Noh, see on vist pikime pakjaumine nagu. Et siin on ikka päris korralikult manti vahel. Ma ei taha seda paksu materjale lõhkuda. Mulle meeldib see nii väga. See on nii armas pakend. Peaks teada saama, mis materjale see on. Saab äkki endale ka seda materjale osta nagu. Ja lihtsalt kasutada millegi jaoks. Aga hetkel ma siis üritan seda avada kuidagi moodi. Niimoodi. Näen läheb rohkem lahti. Siit keskel ka oppadi. Niimoodi. Nii. Väga hea lahti. Aga saame äkki siis siit poolt kuidagi seda lasi tõmmata. Ikkagi ei taha. Kas ma siin seest kuidagi kinni või? Ma ei tea. Lükkama jätake siit poolt. Oh, hakkab mis lähema. Oh yes, nii läheb, läheb. Vot nii. Vot, nüüd te näete seal paremini. See on siin sees, niimoodi. Võtame ta siit täielikult lahti. Ja siis... Jah, seda peab ette vahvikult teha. Et meil kahjustaks seda masinat. Lõige nii asjandust. Nii, lõikme siit käid sisse ja lõikeme lahti. Nii, tõmbame kiled maha. Ja siit on ka veel see teip. Teip on küljes. Nii, vahepeal kaob see asjandus ära muidugi ekraanilt, sest ma...
tõmbad natuke seda lähemale, siis ta näetab paremini. Millega ma siin tegelen. Nii, ja panen ta ilusti reibid sinna külge. Tõmban siit lahti. Ja nüüd saab tegelikult kilekott lahti teha. Ma olen siin, et ta lahti lõikama vist. Nii, lõikame siis siit pealt kilekottikese ka lahti. Ilusasti. Tappadi. Oi, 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 juuesti juhe kukkus alla. Ja saamegi vist oma asja kätte. See on siis minu uus ja uhke arvutijahuti. Loodetavasti see suudab moodit arvutit jahutada kiiremini ja efektiivsemalt mul on ju praegune jahuti. Ahai, putka, selle vastu mina end. Suured asjad on ohtlikud. Aia, see on päris valus. Aga sellest tuleb ka ülevaate video, nii et me juba ülevaate videos. Paneme selle hetkel kuskile siia, et vaatlikult ei saa panna. No paneme siis sinna peale. Nii, asjad kukuvad. Laud on väga väike. Niimoodi. Nii, ja siis saimegi pakki avatud ja see tuli mul siis AliExpressist taas kord ning tõnete ja vaatate seda videot ja pange siis like ja kommenti minu videodele, kui teile minu videod on meeldinud ja tellige mu kanalit samuti, kui seda veel teinud ei ole. Jagage minu kanalimatsiooniga oma sõpparele, tuttavatele ja paljudele teistele, et minu vähemalt suhusuvisi vaatama, mis mul veel toimub. Ja kindlasti meile tuletuseks, et kui te ostate G2 aaste mänge või muid asju, siis kindlasti vaatakse jälle video infosse, selle audio info on minu G2 ref link. Kui te selle ref linki kaudu soovitate ostu, siis te aitate mul teenida oma ostude pealt natukene lisaraha ning teile automaatselt liitute minu G2 kogukonnaga. Ning mida rohkem on inimesi kogukonnas, seda suurem on sisse tulek ja rohkem me ühiselt teenime. Ja samamoodi saate oma G2 ref linki jagada oma sõpradele ja selle kaudu lisaraha teenida. Ma arvan, ma teen kunagi ka selles ülevaate video G2 sellest cold mine'ist. Ja muidugi veel teiseks meeldetuletuseks, et kui te tellite ka samuti pakke ja asju, kas välisema veebipoolidest või Eesti veebipoolidest, siis kindlasti külastage. Ka vaataks siia alla video infosse. Mul seal all video infos on olemas bonus või ref link. Kui selle ref linkiga teete endale bonusvõiste konto, siis saate automaatselt 6 eurot tasuta raha enda kontole ning kui te soodite vähemalt 1 eurose ostu, siis ma teen teie pealt nende 4 eurot. Ja samuti saate teie oma kontole kutsuda oma sõpru ja samuti taaskord jälle teenida. Ja kindlasti ma teen ka selles kunagi ülevaate video, ma arvan, et te videoda seda lihtsam teada. Ning muidugi, kui te tunnete, et soovite mulle annetada, siis mulle on ka võimalik annetada. Ja annetuslink on siin video info samuti olemas. Võite vaatada minu kanali parempoolset infot parempoolses infosse, siis seal on minu PayPal donation nuk. Kus on samuti mulle ka annetusi teha. Annetus suurt pole oluline. Siis annetab nii palju, kui ta on võimalik või kui palju ta mulle annetada soovib. Ja muidugi ma olen võimalik saada ka fanmaili, fanmaillaad, kuulva siis kirjad, pildid, joonsid, pakid, üllatsud ning kõik muud, mida mul saatu soovite. Fanmaili info on samuti sinu video infos olemas. Vaadake kaate video infosse, seal on igasugust tarka informatsiooni. See on eks väga nägemist, mida on nii kunnalju ja kohtume peatselt järgmises videos.